О необходимости провести регистрацию земельных участков и домовладений республики Рамзан Кадыров говорил ещё в начале 2013 года. В 2014 было дано конкретное поручение, но тогда этот процесс не завершился в установленное время ввиду ряда причин. В связи с чем срок был продлён, и к началу 2015 года вопрос полностью должен был быть закрыт. Однако на совещании в правительстве сегодня выяснилось, что даже этого времени некоторым муниципалитетам не хватило. Рамзана Кадырова интересует причина недоработки глав районов. Уггар проблема вопрос Курчалойский район яра дона, иза хенахь дона. Йо вай Роман Лечиевич министр тӀехь вахийтина дона. Первый вопрос дона. Хьуна дагадогӀу хир ду-кх дона вай, иза тӀехь болх бийр бу айхьа аьлла дона. На самом деле, хӀинца йолуш ситуация дона. Хьалха болх дика бинчара болх бина, а ца бина, шинца ца бинчохь лаьтташ. Город Грозный 96,5% регистрация йина. ТӀаккха Ножай-Юртовский чу 27, Грозненский 30, Курчалойский 31. Последний йолуш йолу кхо район шуьнаш ю. Оккхул йоккха йолу город, оккхул хала йолу город, да, 96% ю. Ну, Грозненский район йоккха ю, дона, делахь дона. Ножай-Юртовский, Курчалойский ши район йоккха яц. Шу дона, кхо последний меттахь догӀуш ду шу дастон. Исполнение поручений Рамзана Кадырова контролировала администрация главы правительства Чечни. Магомед Даудов рассказал, что всего госрегистрации подлежат 254 671 земельный участок. Из них зарегистрировано всего около 144 тысяч, что составляет 56,5% от общего количества. Ещё хуже ситуация с домовладениями. Процедуру должны были пройти 252 407 объектов. Из них право собственности имеют свыше 114 тысяч человек. Это лишь 45,4%. Также Даудов отметил, что в целях усиления контроля администрация главы разработала и довела до каждого муниципалитета минимальный плановый показатель, который необходимо было достичь, чтобы к январю 2015 года довести общее число госрегистрации до 70%. Однако и к этому вопросу, по словам докладчика, некоторые руководители отнеслись безответственно. Создана рабочая группа по решению данного вопроса, которая проводит выездные совещания в муниципальных образованиях Чеченской Республики, рассматривает и оперативно решает возникающие проблемные вопросы и выявляет наиболее отстающие сельские поселения в муниципальных районах Чеченской Республики. Однако по состоянию на 1 апреля 2015 года практически во всех муниципальных образованиях Чеченской Республики наблюдается отклонение от минимальных плановых показателей, кроме города Грозный. Еллел план цӀийна зим тӀехь бисина бохуш. Итум-Калинский, Шатойский, Шаройский ю цигахь 1,5, 2% ю. Наибольшее отклонение от плана наблюдается в Веденском районе 7, Курчалойском, Грозненских районах по 7 и в Ножай-Юртовском районе 7,7. В целях активизации данной работы нами разработаны соответствующие предложения, которые предоставлены вам в форме проекта поручения. Рамзан Кадыров отмечает, что в Чечне, послевоенной республике, как ни в одном другом регионе, должны понимать необходимость прохождения этой процедуры. Многие жители, должно быть, помнят, с какими сложностями им приходилось сталкиваться при получении компенсации. Зачастую эти проблемы заключались в отсутствии необходимых документов. Домовладение хилла, участок хилла, башха лаьцна дона. Безадресный ю-кх вай дона. ТӀаккха вай тахана, вайн тӀом хиллачу хенахь вай проблема хӀун яра дона, жолгашна на руки хӀун дара. ТӀаккха Ӏедална вайн вовремя дона, и компенсацех цхьа хӀума йогӀучу хенахь вай компенсаци хьан хӀунда ца ийцара? Вай адресаш доцу дела. ХӀинца примерно дона, Хосуртахь декъаш дара тхан дона, тхан декъа тӀехь дона, кехаташ дацара дац дона. Уьш хила деза ца хаьара. Ай, хан и тахана да, уьш яцарш боху, ярчка Ӏаддар, и кхуно дона, цхьа хӀума хилча. Землетрясение хила да, тӀе ма даийта, валла, муха хӀу хӀулукъ дац дона. Хьан адрес ца хилчи, хьо до, ахь волчун МЧС яздеш хир, ахь правительстве яздеш хир, ахь милхачу метте ахь яздеш, хьо кехат яздеш хьо хилчи, хьан адрес дац. ХӀинца вай оползаневой зонаш ю вай, цигахь безадресный ю уьш хила. А вай бо хӀоккхул ю тхан хӀорш аьлча, гайтанаш кехаташ бацара ду. Покажите документацию дона. А документация ца хилчи, ахь ю бахарх дона, всё дона. ТӀаккха цхьа комиссия йогӀу, ши комиссия йогӀу. ТӀаккха цара дона, разный справкаш хӀитто ю тӀаккха дона. Тхо дала дезаш дац бах цара дона. Цхьа адрес дац, цхьа бух бац, ю тӀаккха кехаташ да деза уьш. А программа защитить яц дона, а кехаташ цхьа ши жа халас. Вай дона, йолуш йолу шен кехат хилча, муьлхха спор хилчи, муьлхха хӀума хилчи дона, дукха йолу спорш мо ю вай дона. Сан цӀенош соьгара хьадаьхна. Даже тхан ден цӀенош соьгара хьадаьхна бохуш нах бу шен участок дона. Муха яьккхина хьан ден дона? Цо шен кехаташ дайтина къайлаха. Ас кехаташ ца дайтине, тӀаккха со дон кертара араваьккхина, ле араяьккхина со. Воккхар вацара, ахь хьалха а кехаташ кечдина дон, бух бина, ахь охьабиллина яра. Тхо 2013 год, дуьйна кхайкхуш, 2014 годехь дон, активно массаьрга болх баьлла тӀаьхьадевлла вай. А хӀинца дон, дукха дахаш аша дон, иза нахана довести ца дина, тӀаккха иза нахаца болх ца бина. Тахана 3 сом налог ца ялар бахьана долуш, кхана ахь вон болх хилча шена хир болуш болу дон, пайданах дон, вола и дац, юххано дон, ваша вола, да вола, хӀинца хӀорш ду-кх вай дац, и имущество ахь кехат хилчи, миччахьа суде вахана кехат охьадилличхьана дон, со вели. КхидӀа суд, приставш, цара решать ма дай вопрос. Хьан юкъара хӀара сан бух бу, хӀара бух бу-кх сан. Аьлча ваьлла кхидӀа. Ай ца хилча, ахь со хӀара ду бахарх, со тешаш хьан хилар. Ну, закон ца теша, законо кехат бу боху дац. Нах-м ахь нийса объяснить дича кхетар бу, шу нах кхето ца лаьа шуна. Шу нахаца болх бан ца лаьа шуна, юьрта даха ца лаьа шуна, юьртахь догӀун. Цундела со хьожур шуна хӀора юьрта вахана ца вахана. Ца боху шуна школе дахана, юьрта де директор вовшах тоха школехь догӀун, или цхьана чу дахана, охьа а ховше. Маьждиге, ураме, школе, массо а метте цхьа де, целый день. Уггаре гӀийла висканиг оцу чу вахана чай молуш, цуьнан догӀун, цуьнан гӀо деш, цуьнан накъостал деш, полностью хӀора юьртахула чекхдолу боху, дийца а дуьйцу. Шайга проблемаш, вай позитиваш, шай вегга дийца а дуьйцу, хӀора дийнахь чекхдолу боху, дац. ТӀаккха шу нах шуьга а хоттур ду, аша а хоттур ду. Шуна тӀе а кхочу, шайца догӀун къеди, начальник милиции, шайца юьртда хьавалал, участковый хьавал, хӀокху нахаца хӀун олу аша? Справка а хӀоттийна догӀун. Так, Кадыров догӀун, хӀокху нахана реза бац, хӀара нах хӀокхунна реза бац, хӀокхунна реза бу, хӀара хӀокху хӀара боху аьлла. Цхьа догӀун ма ду, цхьа чекхдогӀун, бац цхьа. Глава Чечни недоумевает, если в столице показатели госрегистрации высокие, то почему в районах, где численность населения меньше в разы, пройти процедуру настолько сложно? Рамзан Кадыров находит только один ответ на свой вопрос. Шу цхьана а хӀуманна бала боцу дела, шу и процент ю, а гӀалахь догӀун, шен город бала болуш волу дела, цуьнан 96% ю. Надтеречный район. Хьан ма ю догӀун, Надтеречный, проблема догӀун, оползневой зона, важа зона, хӀара зона, важа зона. Хьан ю догӀун, 32% бен яц, Веденский 32 бен яц, Гудермесский 33 бен яц. Тхо керла дахана дара, тхо керла дахана долуш, тхо тӀехь кхуьуш дара. ХӀинца уже догӀун, шу керла дахана ма дац, Шамил нахаца мотт ца кара бохьана. Бохун ца бохьа. Хьан массо а показатель лахара хӀунда ю дац? Хьо Ахьмад-Хьаьжи первый день и дӀа араваьлча дуьйна дӀа цунна улле а ваьлла, цӀе, цӀа, массо а хьо, хьан вежарий, ша берг хьа а баьхкина догӀун, Ахьмад-Хьаьжи улле дӀа накъост хьан ве ма ву дац догӀун. Хьуна дӀа уггаре чӀогӀа догӀун Ахьмад-Хьаьжина улле дӀа ца волуш яла накъост вац хьо. Что тебе не хватает? Бала ца хилар не хватает, чем. Ас кхин предупреждение хир яц хьуна хир. Суна ас хьоьга хӀунда боху? Хьо сайна вевзина дела, ахь хьоьга къа сайна хаьана дела боху ас хьоьга. Со некъ дика накъост ву, со Ахьмад-Хьаьжин накъост ву со бохуш волу накъост, цуьнан белхаций гайта деза догӀун. Результат. И Ӏавар къахьега деза догӀун. Урус-Мартановский, Ачхой-Мартановский, Шелковской, Шалинский, Наурский, Сунжинский 50%. Хьуна хӀун проблема ю догӀун? Хьан ши юьрт бен яц цигахь дац догӀун. Хьан районахь санна оха къахьоьгуш, массо а ма дандина догӀун, и нах ахь бохург бала безаш дӀахӀоттийна оха дац. Ну, хьо со, хьо даим массарна пример валахь, хӀун ву со дац? Глава республики подчеркивает, что в этом вопросе никаких отсрочек больше не будет. Времени было достаточно. Озвучивая показатели районов, Рамзан Кадыров отмечает, что никаких проблем в исполнении этого поручения он не видит. Не, чекх ца яккха, ас чекх яккхар ю дац догӀун, суна яккхар ю, ас шу дича догӀун. Со кхин шуьга догӀун, забар ца волуш вац, ас тахана цундела специально тахана и вопрос догӀун поднять, нах и довести де догӀун хила. Любой хӀума хилчи, ца вай хьийза ма ду дац догӀун. ХӀинца хьо телефон чу со, хьо директ чу ваьлча догӀун, кехаташ тӀехь догӀун, нах ши-ши оформить нийса динай, квартира ца йинай, догӀун, бахам ца бинай бохуш догӀун, разборка лайвеш вай догӀун шу чохь. Объяснить де догӀун, хьайн де да догӀун, хьайн кхано догӀун, кхин да вала ца лаахь догӀун, хьайн кхано хьайн ца, тхоьга накъостал оьшуш долуш далахь догӀун, хьайн регистрация е догӀун. Имущество регистрация налог ца ярахь дац догӀун, догӀун, хӀун ян ца ве дац догӀун. Ну, в конце концов догӀун, ша цхьана уровень долу ца деза дац догӀун. Ну, просто яхь ца хиъча шайна дац догӀун. ГӀала уггаре йоккха 96 ю процент. Итум-Кхалахь, гӀалахь йолчу население, 1% население догӀун. Йоцучул цигахь догӀун регистрация догӀун, 1% бен йоцучул догӀун, цигахь 62% бен. Шатойский догӀун, 68. Шаройский, 66. Ва хьуна хӀун ду цигахь, нана ара ваьлла, боху, ана делла. Хьо цӀахь хила хуьлу уже? Я дац догӀун, просто бала бац шу дац догӀун. Ас кхин бохур дац шуна дац догӀун, суна юха хӀора баттахь вахуш, ГӀовшахкхета дезаш ду вай, дац. Вай юха баттана вай гӀовшахкхетча дац ас. Последний болчаьрца вывод шен ду шуна, дац. ХӀунда аьлча ас 2013 года вопрос поднять дина, 2014 года поручение елла, аша массара а догӀана, ца хиало уьш аьлла, 2014 года, Ӏадда Ӏайна, 2015 до конца года догӀана, чекхдаккха аьлла, аша догӀана, шина шарахь догӀана. Болх бича догӀана, последний волуш 27% йина дац. Рамзан Кадыров затронул и тему присвоения Грозному города воинской славы, отметив, что это дань уважения всему народу. Город догӀана, Грозный, воинский догӀана, славы догӀана, из подписать дар догӀана. Ас селхана ала, шуна нахе захар дуй. Это признание заслуг чеченского народа, так сказать. Вай предательш ду, вай дуьхьал хилла, вай муьлш бу уьш, фашисташ чу бохуш, царна дуьхьал а догӀана, цара байракх лоьцуш, уьш кхаьббай. Ну, ша бегги вайна хӀинццалц догӀана, советский власть хьадуьйладелла хӀинца по сегодняшний день вайн тӀехь кхоьллина йолу цӀераш догӀана, тахана справедливость восторжествовала олу хир сан. Юха сами догӀана сказали, что нохчий цӀа предательш ца хилла, нохчий действительно догӀана защитникаш хилла, действительно догӀана массо а агӀор догӀана, вайн бохуш йолу харц цӀе ю аьлла догӀана, цӀе дӀаяьккхина де ду-кх и дац, цундела догӀана. Иза вай отмена КТО, тӀаккха иза вайна даккхий дийнош ду, хӀунда аьлча догӀана контртеррористическая операция ю Нохчийчохь еш бохуш долчу хаамаш вайна экономика догӀана хьал ца айбийта вара. ТӀаккха Москван хьабоху чиновникашна шаьш тӀам а боьду моттара, хӀунда аьлча догӀана КТО хилчи, контртеррористическая операция проводить царна шаьш тӀам а боьду ма, действительно, царна массо а меттахь и цӀе хилчи, массо а дӀабоьду ма, яккхий бомбанаш етта моьттуш бизнесмен, элита, чиновники догӀана, с настороженностью догӀана хир дара-кх вайн дац, тахана уьш и дийнош бахьана долуш. Вай тахана паргӀат догӀана, дӀадала бахьана долуш, экономика а юьйцу вай тахана, налог на имущество догӀана, тӀаккха регистрация догӀана, земель, бохуш долу хӀуманаш дуьйцу вай. Иза тахана догӀана, тӀаккха культура, спорт, образование догӀана, алхьамдулиллахӀ догӀана, хьалаайба йиш хуьлу вай догӀана. Тахана цигахь догӀана, дика догӀана, дийнахь, буса догӀана, вай и лаарх тоьаш дац, и доказательно догӀана, къахьоьгуш догӀана, Ӏабдуллас догӀана, дукха къахьегна, главаш догӀана, Ӏабдулла хьуна Дела реза хила, юха цӀа догӀана, тхуна хьан заслугаш, ахь беш болу болх, тӀаккха массо а участвовать мероприятеш тхо хаьаш догӀана, хаа хаьара хьуна тхуна дац догӀана. Дела реза хила, Дала шен дӀадойла. ХӀора районехь, хӀора юьртахь, хӀора берана и хаа деза дац догӀана. И де хӀун де ду догӀана. ТӀаккха вайн тӀехь мел харцонаш лелийна, вай бакъо лехар бахьана долуш Ахьмад-Хьаьжас бакъонан некъ Къуръанций, суннатций буста а буьстина бу догӀана. Халкъан пайдехь болуш болу некъ догӀана, арабаккхар бахьана долуш тахана вайн мел тиллина йолуш йолу вон цӀе дӀа а яьлла, тахана вай дахар ирсе хила хьадогӀуш ду. И ирсе хила дахар хьадогӀуш, цхьана къонахоша къахьоьгуш, шайн синош дӀа а луш догӀана. Хьалха вай Ахьмад-Хьаьжас Дала къобалдойла, массара а дакъош догӀана, тахана некъ ларбина, вай хӀинца некъ догӀана, толам баьккхина хьабелла болуш болу некъ а цара вай ларбеш, тӀаккха вай хӀара тӀаьхьа догӀана къахьега деза массара. Возвращаясь к вопросу госрегистрации объектов и земель, Рамзан Кадыров сказал, что эта тема будет подниматься в правительстве ещё раз, но уже в последний. Времени у глав муниципалитетов немного. Исполнить поручение необходимо до 10 мая. Рузанна Веселаева, Луиза Юнусова при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.